Joto no lamchak sa ou, aini YouTube channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring. Akhe tini yo nang buskang wo khupokta khe tuibimo khe, chung kaukma ni kau se, tini yo bo Rasmala, Rasmala hing ye being bangma brouh sa phrung ou. Are ong ba ye bo Rasmala taoh kha taoh wo, Kali Prosonno Sen soinaiha ni, bini boi yo soimo ni mote dei khe sa ni hingmo se. Are ong ba ye, nang raisa jenti paithaih ha jora nai ni baoh panda wo. Mami khe bai ni YouTube channel wo le nang naithao nuhthao khe le nuh nai ya. Kaukma bai khe ye, kaukma no se kaham ma khe khna nai nang nai. Bo samo ni bsing yo se, mchi ye chung la naima, choungsuh ye chung la naima bo samo bai khe. Arphuh bo no directly khe samo ni ong ya, indirectly khe se ang bo no sa ou. Mami khe jati songha ongmo yang baoh panda wo joto se bo no maisao nai baoh panda wo. Akhe ktang khe bo nang aini channel no subscribe khe nai baoh panda wo kabo phi ou, like khe nai, akhe bini share khe nai baoh panda wo nang no kabo phi ou. Phai di taoh wo khnalai na. Kali Prosonno Sen, prothom lohor, poila lohor hing ou, poila ma boi mchong wo tong ou. Aboro wo map tong ou, Trivek saoh ni hing ye map keha tong ou. Abo khe, tini yo chung bo Parboti Chottogram hingmo ma abo lasoing ye Omorpur, Udaipur, Raima, Sorma hingmo rao pa lasoing ye. Keha abo map sahka wo khe ba le Tripura raijo, Trivek hing yagphi ou, Trivek ba Tripura raijo hing yag ou. Khe abo bsing yo khe ba le Reang desh hing ye abo prothom lohor wo tongphi ou. Arphuh wo ni somoi yo le, nini Haskam pho kroi, akhe, Assam pho kroi, abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo Manipur pho kroi. Khe abo ni yakgu wo, thekanoima boi, boi mchong chongnoima, second lohor hing yag ou, ditiyo lohor wo khe abo Mizoram rao, akhe Assam rao, kma kma Manipur rao bo dei khe pah phai tha. Jang khe bo Uttor Arakan bo Toirongo bo dei khe pah khe souhri ye, Brahmaputra toi souhri ye, prothom lohor wo, poila lohor wo le, bo dei khe se bo chini rajaha Tripura hingmo ma tor ou. Abo tormo ni sing yo second lohor, mchong chongnaima, thekanaima boi khe abo ha khohmo souhphai thanng ha. Akhe taoh wo pho no chung abo naimaimo tong ou. Aro bo video chini nang naimaimo nai hing khe chongthamma boi. Chongthamma boi yo khe theka theka khe khaohpai ya ha. Are hingphi pho no aro wo bo Kaslong hing yagnaima, Kaslong nodi, Smai Marandi hing ye chung sa ou. Aboro pho Reang hing ye soi yagmo tong ou. Bo khe abo Reang hing ye soi yagmo ni bsing khe chung nai ni hansi hing khe, dingi nala rao khe akhe phuh wo klái sing ou. Mami khe skang wo le ha khongha tongmo se. 1971, akhe abo ni skang wo 1999, 1949, akhe 1971 boro se skaoh sking ong ye Purbo Pakistan ong tong phuh wo pho chung ajang tongpai khou. Khe boro khe se skaoh sking 71 wo se Bangladesh, India ba Bangladesh Tripura hing ye ong thanngmo ni baoh panda wo. Akhe boro wo chung kaham khe naisuh naithaomo khe, mchong chongnaima boi yo Kali Prosonno Sen soimo, page number khe ba le 34, aro wo Dhoinno Manikko song, aro wo bung raja chámo ni saoh wo, boro wo jurdo khe ou, Hussein Saho bai khe rom khelai ou. Abo rom khelaimo ni somoi yo khe, 1490, 1490 nching yo 1515, 1515 AD yo se Dhoinno Manikko bung raja cháthaohmo khe. Aboro khe Raichak bai Raiksom hing ye ong thanng ha. Arphuh wo chung chungmai ou, bo ni ksung kaukma no chung Agartala rao wo chung kaman chungmo ni hing nuh ou. Abo kaman mang thaoh ya brang arphuh wo Hussein Saho ni thing yo tuibimo. Hussein Saho ni phorphori rao tuibimo tong ou. Akhe raja bai khe arphuh wo samo tong ou. Bo phorphori Raichak Raiksom song no pho, riyagmo ni kaukma khe brang tuibi ye raja nouhyongma ni thing yo tuibi ye riphai ou. Akhe raja bai khe Dhoinno Manikko bai khe ye abo tre phorphori no riyagmo ma khe ye. Brang rai ongmo dei, senapoti ongmo dei khe ye brang no alada khe riyagmo pho chung nuhphi ou. Aro bo video chini abo pho nuhmaimo tongnai je Bangla pore mai nai bai le, akhe pore mai ya rao le bo samo bai no nang mchi nai ha. Arphuh wo Tauphring dai, Tauphring krang yagphi ou, abo phorphori ni, laumo, chungmo, abo dei khe tongphi ou, tormo pitol ni khe snammo ma, aboro wo se, riyagmo tong ou. Aro bo ye bono wo chung samai ou, aro khe saphi ou, Reang der basa potakati tauphring krang ba, abo moyur bola hoi hing ye uaingsa kau bai khe hing yag ou. Ma mi khe tauphring krang bo, moyur hingmo khe taurai. Brang khe solai solai tau bo ya, abo moyur dei khe nma tau hing yagmo se, moyur hing yagmo ni kau kmai ya, abo taurai hing yagmo ni kau kmai ya. Are bo ye bono chung mchi nai nang ou bari khe ye. Arphuh nching yo pho se, abo Reang Bru hingmo mani, Bru le ong ya, Reang hing yagmo ma word tong ou, khe Reang no chung Bru hing pho si ou. Are bo ye bodei khe ye, bo boi rao wo, chung ha manchi chung thamma jora wo, bodei khe chung nuh ou, akhe boro, map pho no chung nailai na, kaukma pho no akhe Doinomani konsaoh wo rangkhau poicha rao bung snamma rao pho no, nang bo video nching naimaimo ong ou, nang no ang bari khe khakchangmo saphi ou, joto suh aini views ong tongnai rao, subscriber ong tongnai rao no betha khe khakchang ou. Nang nangkhruhmo ni baoh panda se tini ang bo zaga asuh views, asuh subscriber souhphai phimo ni baoh panda wo. Akhe kta rao no pho khe ya khong tong khe khe nai ni baoh ye nang no kabo phi ou, tre waiha uchih ha. Phai di taoh wo chung nailai phi na, abo sa, boi ni kma kma ang photo khe ye boro wo nuh naima khe nang no tuimo tong ou.